Jesus is coming. You may be at church. Bonjour tout le monde. Bonjour. Bonjour ceux qui à la maison. Mo swet zot, mo nek donn mwa kelke minit. Amen. Mo bien kontan trouv zot ce matin et ceux qui à la maison, soyez la bienvenue, bann nouvo, bann nouvel, restez branchés, connectés avec nous et que la grâce de Dieu soit avec nous. Ce dernier temps, pa mal de bann personn ki konekte avek nou e nou anvi ankouraz zot. Nou ena enn ti lekip alaryer ki pe pran swin e mo krwar bien ke bann la pou konekte avek zot. Get enn kikenn akote de twa, seki al legliz, dir li mo kontan trouv twa dan laprezans de Die. Amen. Santi zot alez ce matin e nou pas direkteman a la parole de Dieu ce matin. E Die finn depoz set parol dan mo leker. Azordi, se enn ti letid de la parole de Dieu ki nou pou fer. Amen. Nou ouver nou Labib dan le liv de 1 Pierre, le chapitre 1er, le verset 5 à 7. Amen. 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 Mo donn zot letan pou zot kapav ouver la parole de Dieu, sirtou zot ki a la mezon, mo ankouraz zot, o nom de Jésus-Christ, pran enn ti papie, enn plim, e pou zot kapav note, e gard enn papie, e nou ankouraz legliz, gard mem enn kaye, ki sela li et servi pandan mardi, pandan vandredi, dimans, kontinielman, kontinielman, e gard la parole de Dieu. Amen. 1 Pierre chapitre 1er, le verset 5 à 7, on va faire la lecture de la parole, et puis on va rendre grâce à Dieu, et puis on va commencer aujourd'hui. E mo anvi ankouraz sakenn dantre nou, mo anvi ankouraz sakenn dantre nou de konekte avek nou a la mezon. Evit le distraksion. Seki lakaz, evit le distraksion. E osi ki zot kapav res konsantre. Amen. Mo fer la lecture de la parole de Dieu. Le livre de 1 Pierre, chapitre 1er, le verset 5 à 7. À vous qui êtes gardés en la puissance de Dieu par la foi pour le salut prêt à être révélé dans le dernier temps, vous en tressaillez, pardon, d'allégresse, quoique vous soyez maintenant pour un peu de temps, puisqu'il le faut, affligés par diverses épreuves. Seki ena enn plim, souligne sa, nou va rester sur cela aujourd'hui. Quoique vous soyez maintenant pour un peu de temps, puisqu'il le faut, affligés par diverses épreuves, afin que votre foi éprouvée, bien plus précieuse que l'or périssable, cependant éprouvée par le feu, se trouve être un sujet de louange, de gloire et d'honneur pour la révélation de Jésus-Christ. On va dire à Dieu merci aujourd'hui pour ce parole. Papa, dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth, Seigneur Dieu, mo loue twa, Papa. Mo dir twa mersi pour la vie, ta paix, ta joie, ta gloire, ta grâce, to lamour, Seigneur Dieu. Aide-nous, Seigneur Dieu. Papa, e mo priye azordi ki to parol pou et prese dan tout la liberte. Seigneur Dieu, mo ranvers tou bann forteres de ladverser, tou bann rezonnman ki elev kont laverite de to parol, mo briz li, mo kas li, mo ranvers li, mo paraliz tou bann plan de ladverser. Papa, ce matin, dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Amen, amen, amen. Enn ti letid de la parole de Dieu aujourd'hui. E nou tou ziska ler, mo vreman krwar ke tou bann kikenn ki swiv nou, bann kikenn ki al legliz, nou tou nou kone aktielman dan sa moman la, se kwa lafwa. Lafwa, c'est une ferme assurance des choses qu'on espère, une démonstration de bann kiksoz ki nou pankor trouve. Lafwa, indirekteman, se avoir konfians avek Bondie. Amen. La deziem soz, se ke nou finn trouve dan sa bann verse ki nou pe lir la, ke nou pou pas par de diferan eprev, les diverses épreuves. Ena bann leprev de lavi. Zordi nou pou res enn tipe lor sa verse la. Poukwa nou pas bann eprev de lavi? Frer, nou deza tande sa, nou deza trouve, nou deza ekoute sa bann mesaz la, me azordi se enn letid, nou pou rant profon. Tous to mem si twa lamezon, dir nou pou rant profon, a legliz, dir nou pou rant profon. Amen. Mintnan, azordi, poukwa nou pas dan bann sirkonstans difisil? Et le thème de notre message aujourd'hui, c'est The Other Side, Why We Should Stand in Faith. Kifer lot kote, lot kote, poukwa nou pe bizin dibout dan lafwa. Amen. Nou kone nou ena enn koupir de kouran a legliz e nou pe zer sela. Amen. Se ferm li bien pou sa pa rederanz nou ankor. Amen. Et le thème de notre message aujourd'hui, lot kote, nou tou dir lot kote. Amen. Nou pou al regard enn zafer ki nou apel azordi konprann profondeman ki bann sirkonstans e poukwa nou pas dan bann moman de difikilte. Amen. Swiv mwa, swiv mwa, swiv mwa, swiv mwa. Les bann frer la pe fer zot ti travay. Amen. Ok. Me azordi, mo anvi partaz enn zafer avek zot. Li inportan. E seki mo anvi partaze avek zot, ena bann stratezi ki bann dimoun servi kan zot al lager. Ok? La premie, nou ena de nou pou aprann. Premie kiksoz, se ke bann dimoun ki pou al lager la, zot pou al kont enn lennmi, zot pran tou lafors ki zot ena e zot al lager kont sa lennmi la. Mo apel sa lalwa di pli for, ok? The battle of the strongest. Se ke nou pran tou lafors, mo pran lexanp, fer kouma dir, nou lennmi se ki? Nou lennmi se pa nou lennmi, se pa nou frer, nou ser ou bann kikenn dan lemond. Nou lennmi se Satan, lediab. Ki nou fer ena defwa, nou pran tou nou lafors ki nou ena e nou pran li e nou al lager kont ladverser. Sa se enn stratezi ki nou kone. Ena enn lot fason de stratezi ki mo apel li azordi infiltre. Infiltre se kwa? Nou rant dan le kan de ladverser, ok, mem David ti fer li. Nou rant dan le kan de ladverser, nou get so febles ki li ena, e kelkepar nou obzerve, nou gete, e ki nou kapav konpran kouma ladverser li fonksione. Seki mo pe rod dir zot, fer kouma dir sa enn lestrad. Kan mo get li de sa kote la, mo trouv sa lang la, me kan mo get li de lot kote, mo trouv li dan enn lot lang. Seki nou pou fer azordi, se sa ki nou pou al pase azordi, nou pou al rant dan lot kote pou nou kapav konpran kouma zistwar la deroule. Zot swiv mwa? Amen. Nou pou rant dan lot kote pou gete kouma listwar deroule. Pou et fran avek zot, nou pou rant dan le kan de ladverser, nou pou al gete kouma lediab li fonksione. E finalman, kan nou pou al konpran poukwa li fonksionn sa fason la, nou pou rezonn kouma li, e kelkepar sa pou ed nou, pou nou kapav fer fas de tou nou bann sirkonstans e nou bann sitiasion. Zot la mem se matin, seki a lamezon, tous to mem dir, Dieu inn rezerv le meyer pou mwa. Amen. Nou pou al dan lot kote. Mintnan, zot bizin konpran, swiv mwa bien. Zot bizin konpran poukwa Satan atak nou. Nou pou pran plizier lexanp. Nou bizin konpran, boukou de fwa, nou panse ke lediab atak nou, nou panse ki li anvi met nou anba. Wi, li anvi met nou anba. Ena defwa, mem bann dimoun, tann mwa bien, mem le personn ki nou sanm proteze. Poukwa kan nou viv nou lavi bien, nou mars korek avek Bondie, nou met nou drwat avek Bondie, nou trouve ki kelkepar ena bann latak ki lediab finn fer, malgre nou sanm proteze? Mintnan, azordi, li pou enn mesaz enn tipe diferan. Nou pou al konpran li di persepsion de ladverser. Nou pa pou al konpran li kouma nou abitie konpran. Tou seki nou prese, li oke li. Me nou pou al sey konpran, samem ki nou pou rant enn tipe profon, nou pou al examine, nou pou al konpran kouma, dan ki lang e dan ki fason Satan atak nou, e kan nou pou konn sa sekre la, li pou ed nou pou nou kapav, mintnan, mo pran lexanp, plizier kikenn ki'nn al lager, zot konn, li kone ki ladverser pou atak sa fason la, parey kom Nehemi. Nehemi ti kelkepar, li pe ranz miray touzour e li kone lennmi pou atake, li'nn trouv enn fason pou anpes lennmi atake. Li dir travay touzour e vey touzour. Ce sont des choses ki nou pou al gete kouma nou kapav, le mo exak, kontkare les plans de l'adversaire. Zot la mem se matin? Amen. Aster, la soz se ki zot bizin konpran, ena trwa pwin inportan ki zot bizin, seki pe note, not li, li inportan. Tous to mem dir li inportan sa. Mo pa kone kouma pou konsider sa zordi, me konsider li koumadir le dernie, koumadir ou dernie lansegnman ki ou pe gagne la. Koumadir konsantre, pa distre. Konsantre, parski si ou konpran sa, ou pou reysi kelkepar al delavan e reysi kelkepar zordi vinn enn kikenn ki pre pou fer fas a ladverser. Nou pou al aprann trwa stratezi de ladverser. Amen. Aster, mo anvi explik zot, se ke lediab ena enn lavans avek nou dan lemond spiritiel. Li trouv dan lemond spiritiel, nou, nou pa trouv li. Zot tou dakor avek mwa? Amen. Aster, lediab, kan li trouv dan lemond spiritiel, li fini trouve si enn kretien, li fini priye. Li priye lematin avan li sorti, parski kan li trouv li dan lemond spiritiel, li trouv li, koumadir, enn mir de fe finn antour set personn, parski li priye, li met laproteksion de Die otour de li. Lediab pa pou kapav tous sa bann kikenn la. Lediab trouv enn kretien kan li ranpli di Sintespri. Lediab trouv enn kretien kan so vetman blan. Me selman, mo anvi azordi explik zot enn kiksoz, lediab osi li limite. Frer, ki ou pe dir? Tann mwa bien, mo explik zot azordi. Lediab, li pa Die, li ti enn anz. Li pena bann siper pouvwar kouma Die ena tout le kapasite. E azordi nou pou al konpran le febles de ladverser. Zot la mem? Amen. Li inportan de swiv. Premie kiksoz, seki zot pou aprann, premie kiksoz, se ke lediab pa trouv to fitir. Swiv mwa bien. Lediab pa trouv to fitir. Parski, tann mwa, ena enn verse de Labib, mo finn met li laba, mo pou lir li. Le livre de Psaume 139, le verset 16. Le livre de Psaume 139, le verset 16, li dir, « Quand j'étais qu'une masse informe, tes yeux me voyaient. Et sur ton livre étaient inscrits les jours qui m'étaient destinés. » Sur le livre de qui ? De Dieu. Savedir ke Die ena enn liv ki'nn ekrir mo lavenir. Aster, zot bizin konpran ki lediab pa trouv to fitir. Die inn konn to fitir. Lediab pa trouv to fitir. Met sa bien dan to latet. Zot la mem se matin, seki a lamezon? Lediab pa trouv to fitir, parski to fitir, li kase an Die. Le livre de 1 Corinthiens 2, verset 8, Paul dir a bann Korintien, si bann lotorite ti kone ki lamor de Zezi Kris pou amenn zot defet, bann la pa ti pou krisifie Lesegner Zezi. Lediab pa ti kone si li pou touy Zezi Kris, sa pou amenn so defet, me koman se fait-il, limem li'nn instige, limem li'nn organize pou touy Lesegner? Savedir ki kelkepar li pa konn lefitir. Zot pe swiv mwa la? Savedir twa, to per atansion, koumadir demin kiksoz ariv twa. Twa, mo anvi azordi, sak personn, mem twa lamezon, to fitir se dan lame de Die. Li pa depann, lediab li limite, li enn anz, li limite a limem. Le Die ki toupwisan, li omnipotan, li omnisian, li omniprezan. Li konn tou kiksoz, li ena lakonesans de toute chose e li prezan dan tout le plas. E pou zot linformasion, Satan n'est pas omniscient, ni omnipotent, ni omniprésent. Si aster li dan Lafrik, li pa kapav dan Moris. Akoz sa ki ena enn larme organize de ladverser ki bann la vinn pran bann linformasion e vinn donn li. Frer, ki ou pe gagne zordi, frer? Zot la mem? To fitir, se selman Die ki kone. Akoz sa, ena enn sante ki nou dir, « Mon avenir est dans ta sûre main. » Premie febles de ladverser, li pa konn to fitir. Me si li pa konn to fitir, be pourquoi inquiètes-tu de to fitir? Pourquoi to gagn traka de to fitir? Ena enn sel kiksoz, azordi, boukou kretien pa'nn konn fer li. Just downloaded from heaven. Azordi, nou pou aprann, dir nou pou aprann fer li. Dir nou pou aprann fer li. To bizin konn pran to lavi, donn li Bondie. Me frer, kouma fer sa? Se sinp, se enn parol de konfesion. Le livre de 1 Pierre, chapitre 5, verset 7, li dir, « Pran to fardo, depoz li a Die, li pou pran swin de li. » Me kouma to depoz sa? Boukou kretien pa mem priye. Me si to pa priye, be kouma to pou depoz to lavi dan lame de Die? Ena kretien lour pou leve gramatin pou dir, « Segner, mo glorifie to nom. Mo donn twa tou mo lavi. » E azordi, lapwisans ki Die finn donn nou, se lapriyer. Zot la mem? Ale, lakaz, zot la mem? Mo pa pe tann zot, seki a lamezon. Amen. Nou, lavenir dan lame Bondie. Deziem kiksoz ke lediab li pa kapav fer. Premie, li konn to fitir? Non, li pa konn to fitir, li pa konn nou lavenir. Deziem kiksoz ki extrememan inportan, li pa kapav lir to panse. Swiv mwa, tou sa bann mesaz, tou seki nou pe dir la, li pou konekte la. Li pa kapav lir to panse. Be frer, be ki dir ou sa? Le liv de 1 Pierre 5, verset 8 à 9, li dir, "Soyez sobres, veillez, et votre adversaire, le diable, rôde comme un lion rugissant, cherchant qui il dévorera. Résistez-lui avec une foi ferme." Mintnan, si lediab ti kapav gagn akse ek mo panse, be kifer li bizin vinn tant mwa? Savedir li pena akse ek mo panse. Latantasion, se enn stratezi ki lediab fer, kom Adan e Ev, Ev ti dan lezardin, lediab finn vinn soufle, parski si lediab ti ena kontrol lor so panse, lediab ti pou fini integre dan so panse, li pa ti bizin mem koz avek li, e li pa ti bizin mem dir li kiksoz, dir li, telegid li, lafam ti pou komet lepese. Latantasion, lediab vinn afekte nou panse. Lediab pa gagn akse ek nou panse. Zot la mem se matin. Lediab pa konn to fitir, li pa gagn akse ek to panse. Poukwa mintnan li pa gagn akse ek to panse? Parski to panse, se selman Die ki get sa. Mo pou lir enn verse, zot pou konpran. Selman Die ki konpran les pensées de l'homme. Die ki sonde le cœur et les reins. Die ki penetre. Li pa Die, li. Tou seki nou pe fer pe konekte. Trwaziem kiksoz extrememan inportan, lediab pa konn nou leker. Premie, li pa konn nou fitir, li pa gagn akse ek mo panse. Trwaziem, li pa konn mo leker. Mo pran lexanp. Regard, kan Die ti dir, kan Satan ti vini, swiv mwa bien la, hein, Satan ti vini e ti vinn demann Die, "Donn mwa Zob, akoz to'nn telman beni li." Die ti konn leker Zob, akoz sa Die li pran li. Satan ki'nn fer, Satan pa ti konn so leker li. Me Die ti dir koumsa la, "Mwa mo konn Zob. Twa to pou vinn donn li, non. Zob, malgre lesirkonstans, dir koumsa, mo'nn donn, mo'nn gagne, mo'nn perdi, tout laglwar pou Bondie." Die ti konn les profondeurs du cœur de Job. Me Satan pa ti kone. Regard ki li dir. Le livre de Jérémie 17, verset 10. Jérémie 17, verset 10. "Moi, l'Éternel, j'éprouve le cœur et je sonde les reins." E mwa, mo vreman krwar, mo vreman krwar, mo extra kontan laparol de Die. Nou pas boukou letan pou etidie, pou konpran laparol de Die. Me selman mo anvi dir zot, si Satan ti kapav lir nou leker, ti pou dir nou ladan. Me Labib limit nou a enn sel kiksoz. Selman Die ki sonde nos cœurs et nos reins. Li tousel ki kapav get sa leker la. Akoz sa, azordi, tann mwa bien, tou mem seki pe tande lakaz. Pa kasiet nanye devan Bondie. Ena dimoun dir, "Mwa, get sa, e mwa enn tipe zalou, mwa enn tipe ipo, mo nek kasiet enn tigit, Bondie pa trouve." Non! To pou fer le pli gran erer. Si dan to leker ena enn kiksoz kasiet, devwal li a Die. Ouver to leker, swa sinser, integ devan Die. Dir li ki to ena dan to leker. Si to'nn vini, mo pran lexanp, to pa kontan to vwazin, to extra zalou li parski li pli arive ki twa. Met to zenou anba tanto mem, aster la mem si bizin taler. Dir li, "Segner, mo zalou mo vwazin, ed mwa pou mo kapav aret sa." Si nou tou nou ti sinser e fidel dan bann lapriyer parey, nou ti pou vinn bann kikenn ki pli meyer zour an zour. Parski di moman to konfes to pese, li nepli vinn to problem, li vinn le problem de Die. Zot la mem? Trwa soz inportan. Mintnan, Satan, tann mwa bien, Satan pa trouv mo fitir, li pa trouv, nou pe rant dan le creux du message, pa rat sa bout la. Li pa trouv mo fitir, li pa trouv mo panse, li pa trouv mo leker. Get mwa, tou dimoun, mem tou lakaz isi, get mwa. Si Satan trouv mwa dan lemond spiritiel, li pe get mwa. Si mwa enn dimoun mo pa fer nanye, li exakteman koumsa. Li zis get mwa. Li pa trouv mo fitir, li pa trouv mo panse, ni li pa trouv mo leker. Tous enn kikenn, dir li, prepar twa pou sa. Tous sakenn, dir, prepar twa pou sa. Me kouma li kapav atak mwa? Fer koumadir sa se enn dimoun. Dan lemond spiritiel, li trouv koumadir enn momi. Li pa trouve, li pa trouv fitir, li pa trouv so lavenir, e li pa trouv so panse ni so leker. Kouma li pou kone ki ena dan sa leker la? Li dir, "Ok, kom Job. Mo koumans atak li e mo koumans kwins li, mo koumans pins li. Kan mo pins li, li kriye, "Ayo ma!" Lerla mo pou koumans li kone. Lezeprev ki lediab li amene, li amenn bann leprev pou fer twa, li anvi kone ki ena dan to leker. E Labib kler, c'est l'abondance du cœur que, se sa enn dan bann rezon poukwa ladverser li kwins nou, li pins nou pou nou devwal nou leker e nou koumans dir kiksoz. Di moman nou koumans konfese, "Ayo, mo'nn plink mo lavi, mo'nn fatige avek sa, mo'nn isi, mo'nn laba," dir, "Ein, mo'nn koumans trouv twa la." Lerla li koumans trouve. Zot swiv mwa? Dir li pou vinn inportan la. Zot kone poukwa Dieu le Père, tann mwa bien la, ein? Zot kone poukwa Dieu le Père li ayir, li ayir bann kikenn ki mirmire dan letan d'Izrael? Bann la finn detourn, dan plas anviron enn mwa edmi pou rant dan later promiz, li kout zot 40 an e Dieu finn dir, "Retir se pep ki mirmire devan mwa, Moiz." Zot kone poukwa? Kan to mirmire, li ouver lakse, lediab konpran tou fim ki deroule. Zot pe swiv mwa se matin? Lediab konpran tou fim ki deroule. Dieu ayir kan to mirmire parski lediab koumans konpran ki pe arive dan to leker e li koumans organiz limem pou atake, pou zet twa anba. Lezeprev de lavi ki lediab kanalize anver twa, parski li anvi kone ki ena dan to leker. E di moman to koumans devwal bann kiksoz, li pou servi samem e li pou atak twa. Zot la mem. Zot kone mintnan poukwa lediab li atak zot. Zot kone poukwa mintnan ena bann oryantasion ki lediab fer ver zot lavi. Parski dan lemond spiritiel, li pa trouve, li pa konpran, me kan li atak twa, li permet kiksoz exakteman kouma finn fer Job. E Satan ki'nn fer ver Job, li'nn pas li dan zeprev. Lemo angle, "Let us try him out." Les nou koumans kelkepar met li dan enn lekol pou nou kapav konpran ki ena dan so leker e pou li atake. E azordi, se sa enn kiksoz nou pe sinp. E kelkepar, ki arive mintnan dan enn lemond ki spiritiel? Lediab, li pou tir so sonet dalarm, li pou koumans oryant li ver to lavi, pou fer twa reazir ek pou fer twa koumans koze. Kan li pou fer sa, ena enn kiksoz ki arive. Tann mwa bien, mo finn met li laba e soulign li. Li inportan lafason ki to reazir dan to lavi fas a leprev. Nou redir ansam ar mwa. Li inportan lafason ki nou reazir fas a leprev. Zot la mem? Li inportan sela. Mintnan, mo pou explik zot de trwa kiksoz. E nou pou terminn sir sela se matin. Amen. Kouma nou pou bizin dibout dan leprev? Ki nou pe bizin fer e dibout dan leprev? 1 Pierre chapitre 1, le verset ki nou fek lir, 5, 6, 7, il parle nous de la foi, il parle nous des diverses épreuves. Maintenant, la foi, c'est quoi? Le livre de Genèse, chapitre 15, verset 6, li dir, Abraham crut à Dieu et cela fut imputé comme justice. Nou tou dir krwar. Mintnan, nou pou al gete azordi e nou pou terminn sir sela. Bann kretien, ena boukou de bann kretien, nou pa konn reazir e nou pa konn dibout dan bann leprev. Zot pre? Amen. Me selman zordi nou pou inpe kri-kri. Nou pou inpe fran e direk. Parski, tann mwa bien, set legliz, li pa pou gagn letan pas lakol. Parski kifer mo pe dir zot? Parski Zezi Kris tro pre. Kan Zezi Kris tro pre, Lemet li tro pre, inn ariv ler pou nou al direk, parski Labib dir, faute de connaissance, le peuple i périr. Labib dir, laverite pou afransi twa. Li pa'nn dir foste, li pa'nn finn dir diber. Li dir to pou konn laverite e laverite pou afransi twa. Amen. Tous to mem se matin, mem alamezon, dir, nou pou aprann kouma dibout dan leprev. Amen. La première chose, ok, seki pe pran not, pran not. Mo ena sink pwin, epi nou termine. La première chose, c'est que dan leprev, gete ki to koze. Gete ki to koze. Nou'nn dir sa avan. Dieu haïr bann dimoun ki mirmire. Au milieu de leprev, gete ki to koze, pa koz tro boukou. Au milieu de l'épreuve, pa koz tro boukou. Ekout mwa, tann mwa bien, mo explik zot enn zafer. Ena boukou, boukou, boukou de bann kretien ki kontan koz boukou. Amen. Ena boukou de bann kretien ki kontan koz boukou. Swiv mwa e get mwa se matin. Amen. Merci Seigneur Dieu. Thank you, Holy Spirit of God. Mo donn enn ti minit pou kapav rektifie. Get enn kikenn akote twa, dir li, mo kontan trouv twa dan laprezans de Die. Amen. Mintnan, li inportan de konprann kouma nou fer fas a bann sirkonstans. La première chose, c'est que dan leprev, gete ki to koze. Parski tou seki to koze pou sort de l'abondance du cœur que la bouche parle. E dan l'abondance du cœur, kan labous parl, lediab pou vey a sak mo ki to pe dir, e li pou kone ki to pe resanti dan sa bann moman spesifik la, ki to pe dir e ki to pe fer, e li pou fini predir kouma li pou ankadre twa par devan. E mo ti pe fek dir enn zafer, mo'nn trouv boukou de bann kretien, zot kontan koz boukou. Li inportan de konprann ke lizaz de lalang li inportan. Le liv de Jacques, chapitre 3, li dir, e tou kiksoz nou kapav donte. Me enn sel kiksoz ki azordi personn pa kapav dont sa, se lalang. Tou kiksoz inn donte. Enn lion, nou trouv enn lion, ou trouv enn lion, bann la dir li, sit, ek enn baton, lion fer. Tou zafer bann la inn donte. Me li dir enn kiksoz dan laparol, le liv de Jacques, chapitre 3, lir li net konplet, zot pou trouve. Li dir koumsela, parey kouma enn ti labrez kapav anflam enn lafore, parey kouma enn gro bato kouma Titanic ek enn ti gouvernay sa groser la, li amenn li partou. Ainsi la langue est le mal de tout le monde. Sa lemond ki nou pe viv la. Savedir, au milieu de leprev, li inportan de konprann dan ki fason ki ou koze e kouma ou reazir. Parski pa bliye ki sak parol seki ou pe dir, ladverser pe tande. Tous tomem e dir twa azordi, li inportan de koz bon koze au milieu de leprev. Zot kone, au milieu de leprev, kan ou pe pas dan bann moman de difikilte, ou kone kouma ladverser li kontan, kan li koumans tann ou, mo'nn plin ek mo lavi, mo anvi al zet mo lekor, mo anvi swiside, mo anvi fer sesi, mo anvi fer sela. Li extrememan kontan e di moman ou koumans parl di swisid, li pou fini met ou lakord pandi divan ou. Kouma? Kan li pe tande ki ou pe dir. Akoz sa, au milieu de leprev, konfes de soz ki korek. E zordi, mo koz a tou lemond ki pe tann nou, li inportan nou ena enn kontrol lor nou lalang. Li extrememan inportan nou ena enn kontrol lor nou lalang. Tou seki nou dir, li inportan de kone kifer nou pe dir tou sa bann zafer la. E la pli bonn soz, alafin, nou pou al get li, ki nou pe bizin fer dan leprev. Amen. Zot la mem avek mwa? Deziem soz, li inportan pou survey tou nou bann aksion. Premierman, nou pou bizin survey nou dialog. Dezieman, tou nou bann aksion. Parski Labib dir, lediab, li pe serse kouma enn lion rizisan ki devore. Par nou laksion, nou pou al fini atir latansion. Mo redir. Par nou laksion, nou pou atir latansion. Ou'nn deza trouv enn dimoun abriti dan plin Port Louis omilie dan lafoul? Ou'nn deza trouve? De lwin, kan ou gete, ou fini konn enn abriti. Kifer? Par so laksion, li'nn atir latansion. Enn nouvo dialog sa. Ekrir sa. Par ou aksion, ou pou atir latansion. Par fason ki ou pe reazir, li inportan. Mo pran lexanp. Lediab, kan pe get ou, pa pe konn ni ou panse, ni ou leker. Zot tou dakor avek mwa ziska ler? Amen. Kan li pe get ou, si koumadir kelkepar enn kikenn inn malad, "Ayo, get sa problem lor mwa, ki mo fer? Ki mo fer?" Li fini dir, "Eh, mo'nn gagn twa la. Voici un petit poul mouye." Par ki? Par nou? Me samem kiksoz enn kikenn ki'nn arive, li dibout, dir ek mwa, "Seigneur, malgre lezeprev kouma ete, mo gard mwa kalm. Seigneur, mo lavenir dan to lame, mo deklare ke set personn finn geri o non de Zezi Kris." Qu'est-ce qui se passe? Kouma li get sa, li dir, "Sannla enn dibwa sedar sa, fer atansion." Par nou laksion, nou pou atir latansion. Li inportan de kone ki ou koze. Deziem, li inportan ou kone kouma ou reazir ou, gard ou dan lekalm, kone ki ou pe fer, get ou bann aksion, e organiz ou dan enn fason, taler nou pou terminn sir sela, dan enn fason kalm, e nou kone ki Die li avek nou. Si Die li avek nou, ki sera kont nou? Zot la mem? Zot la mem? Mo trouv zot manier pe get mwa atraver, pa fer nanye. Trwaziem, inportan, o milie de bann leprev ki nou fer, anpes ou mem al partaz ou douler avek ninport ki dimoun. Zot la mem? Kan ou pe al partaz ou douler avek enn dimoun, kan ou pe al koz ek enn dimoun, on ne sait pas, on ne sait pas a kisannla ki ou pe koze dan sa ler la. E li inportan, malgre ou gagn ou douler, e se sa le boubou. Au fait, le creux de notre message aujourd'hui, mo'nn al remark sa momem san ki mo pe rod atansion, la base de toutes les bases, c'est la prière. Si ou'nn resi ver Die, ou'nn devid ou leker, ou soufrans avek Bondie, me kifer ou bizin al rakont sa ek lot dimoun? Enn dimoun pou al rakont, tann mwa, nou tou imin ki dan sa lasal la, tou imin ki lakaz la, mo espere personn pa'nn sot lor Mars. Li inportan de konprann, nou tou nou imin, di moman mo fini devid mo leker, mo santi enn soulazman. Se vre, se pa vre? Me si ou'nn fini devid ou leker avek Die, ou pa fini gagn ou soulazman? Me poukwa nou bizin al partaz sa avek A ou B ou C? E laplipar de fwa, kan nou al partaz sa avek A ou B ou C, nou gagn bann move konsey e kelkepar, dan sa bann moman la, nou et mal dirize. Zot la mem? Anpes tomem al partaz bann kiksoz dan to moman de soufrans. Katriem, tous tomem dir, mo bizin fer Die konfians. Zot la mem? Mo finn ekrir li laba, lor mo papie, mo finn met li lor la, parski mo finn ekrir, seki mo finn ekrir dan mo papie, mo pou dir zot ki mo finn ekrir. Trust God and shut your mouth. Mo finn met li laba, atansion, bann dimoun ofanse. Fer Die konfians. Fer Bondie konfians. Inn ariv ler pou nou, nou koumans fer Die konfians. E kouma nou kapav fer Die konfians? Li le Die ki li'nn dir dan so parol, to lavenir li dan mo. Deziem, li'nn dir, mo pou gard twa kom la prunelle de mes yeux. Li'nn dir, aucun malheur, aucun fléau pa pou apros de to latant. Me si li, li'nn finn dir sa, kifer zot pa fer li konfians? Inn ariv ler, inn ariv ler pou fer Die konfians dans toutes les circonstances de notre vie. Amen. Sinkiem, mo termine, le Psaume 46, le verset 10. Nou pou aprann e nou termine sur cela. Li dir, reste trankil e kone ki mwa ki Bondie. Be still and know that I am God. Ki mo pe bizin fer dan bann moman parey? Mo gard mwa trankil e mo kone ki li ki Bondie. Kouma mo pou gard mwa trankil? Mo termine sur cela. Si mo poz zot enn kestion azordi, kestion pou enn sanpion. Mem zot alamezon azordi, kestion pou enn sanpion. Tou lemonn, kouma mo pou gard mwa trankil? Ki mo pe bizin fer? Ki bann aksion mo bizin fer kan mo pe pas dan bann sirkonstans difisil? Premie kiksoz pou gard mwa trankil, mo pe termine, evit tou bann move panse vinn zwe dan ou latet. Mo pran lexanp, dan enn move moman, ou trouve konbien negativite finn travers enn latet. Mo pran lexanp sinp, lekol pou rantre la. Ou resevwar enn call telefonn depi lekol. Misie la kouma telefonn la nek paret, dir, "Ki'nn arive la? Ki sa problem la?" Li kapav pe dir ou vinn sers liv. Dimoun la laba pe dir ou vinn sers liv. Kouma ou trouv call telefonn, "Ki'nn arive mo zanfan? Ki'nn arive la? Ki pou arive la? Ayo, li'nn tonbe dan lekol." Me tousala inn fini arive la, papa. Pa bliye ke laper, se d'avoir enn lakrint. Mo ena bann emosion de bann kiksoz ki pankor arive. Zot rapel nou ti explik sur cela. D'avoir enn frayer pou kiksoz ki pankor arive. Parey kot bann la dir twa, ena siklonn la. Lontan kan mo ti tipti, bann la ti zwe lamizik siklonn, mo ti pe panse ki anba lili pou ena enn lame vinn trap mo lipie pou ris mwa. Lontan ti zwe lamizik siklonn zis avan donn bann. Ti enn gran zafer sa, kan met sa dan radio, tou dimoun galoupe sove ale, parski pou dir enn kiksoz. Seki kone, zot kone. Seki pa kone, sa zenerasion la pa mem kone enn siklonn se kwa. Kan mo dir zot siklonn, mo dir, "Ki ete sa pa? Ki ete sa siklonn?" Lerla mo bizin pran enn ti desin, explik zot sa, enn ron sa. Li fer sa, li ramas sa, desann. Me nou, nou ti kone ki ete sa enn siklonn. Me le problem res, se ke eski ti ena enn lame anba lili? Eski ti ena enn mons anba lili? Eski ou'nn deza mons la trap ou? Me ou ti pe krwar. Samem ki lakrint. Setadir ke kelkepar, ou panse, premierman, tous ou panse, seki alamezon, tous zot panse. Sa se labatay kot lediab travay. Ladan mem li travay. Ladan mem li avoy tou so bann kiksoz. ladan mem nou apel li an angle the battlefield of the devil. Amen. E azordi nou termine, e azordi pou fer zot konpran poukwa nou pas lezeprev de lavi avek bann sirkonstans, avek bann sitiasion difisil. Lediab pa konn to fitir. Lediab pa konn to panse, lediab pa konn to leker. Lediab fer twa pas dan bann sirkonstans, le mo exak, parey kouma ou pran enn preswar, ou pran enn zoranz, ou met lor enn, kouma apel sa? Tir zi. Ou pres li pou tir sa zi la, li bizin kone ki ena ladan, ki kantite zi ena. Se exakteman lediab li fer sa. E azordi, mintnan de konprann ki sak leprev de ou lavi ki ou pase, pa bizin ou per. Ou dibout, ou met tou seki finn ansegn ou an pratik e ou pou bizin avek enn B kapital. Ou pou bizin gagn laviktwar, pa parski sa parol ki'nn explike la, li pe explik ou, non, parski seki dan ou, li pli for ke selwi ki dan lemond. Li inportan azordi, pep de Die. E azordi, nou pe termine sur enn not. E lanot, se ke azordi, zot inn gagn ase de konpreansion poukwa zot pas dan leprev. Mintnan, lareaksion par rapor a seki ou pe pas dan leprev, ou fer fas a sela, sa pou ed ou pou sirmont leprev. Parey kouma dir kelkepar, sorry lexpresion, mo pe bizin travers sa miray la. Si mo'nn ale, mo'nn get miray la kouma li ete, mo'nn trouve kouma li ete, mo'nn finn kone ki kantite dibwa mo bizin mete, mo kapav travers sa miray la, setadir ki mo'nn fini prepar mwa sikolozikman, mantalman, pou mo kapav travers li. Me azordi, pep de Die, tou seki pe tann nou, prepar zot spiritielman pou zot kapav travers set mir. E David finn dir, avek Die, avek Die mo travers bann miray. Avek Die mo fons ver enn troup an arm. Parski poukwa? Mo vreman krwar ke David ti konn le fonksionnman des cieux. E azordi, zot ki la, ki finn antann laparol, zot finn konn le fonksionnman dan lemond spiritiel, fonse. Zot la mem? Nou tou dir fonse. Vwala, nou termine azordi. Que Dieu vous bénisse e ki lagras de Die, li akonpagn zot, met sa an pratik e zot pou gagn laviktwar o non de Zezi Kris.